Azul, bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli arraz amenzu tudrin icebḥen useggas akini 2024 i d-yettheggi ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, l'APW, arraz amenzu tewwi-t taddart Iḥesnawen n Mectras di lwilaya n Tizi Uzzu, anda di yiwet n tmeɣra i d-yellan tlemmast n tṣebḥit, armi d akka d lweqt akini i d-tella deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, i d-ḥeḍrent tudrin i d-ittekkin deg warraz akini, akked diɣen d yimḍebbren n lwilaya akked l'APW. D arraz amenzu gar sebɛa warrazen i wwint tudrin nniḍen. Yiwen warraz i d-yesnulfa uselway aqdim ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, Rabeḥ Ɛisat, ad t-irḥem Rebbi, yettwanɣa s leɣder, akken teẓram, di Ɛin Zawiya. Donc, voilà, deg yimir, l'APW tkemmel txeddem arraz akini i d-yettawin ɣef ccbaḥa n twennaḍt, principalement. C'est des prix symboliques, lḥaqiqa, c'est des programmes, ad tili taddart ma terbeḥ arraz, ad teṭleb en priorité un projet financé par l'État. Donc, mačči d idrimen ara sen-fken, d apruji ara sen-finansin, d acu ad xeyyren, d acu le projet i bɣan ad t-xedmen. Llant kra n tudrin yiwen n lweqt ṭalabent imahat ad tent-ɛiwnent ad équipint, ya d-aɣent atraktur, ya d-aɣent kac ḥaǧa, un équipement ara yuɣalen d taddart ad xeddment yes, ad ttqabalen yes. Donc, arraz nwala iṣubb niveau-ines par rapport ar zik, ula d tameɣra ur tṭewwel ara aṭas tikkelt akini, azal ass-nni 3 swayeɛ, deg mi tebda, tebda f 10 u wac, attan ur tewwiḍ ara d 1. D acu, l'essentiel, yettkemmil ukunkur akini d lɛali, d ayen yettaǧǧan tudrin ttemsazzalent wway gar-asent, anta ara iqeɛden tilufa-ines. Ad nuɣal s ttfaṣil, surtout ar wayen d-yenna uselway n tesqamut yettabaɛen tawennaḍt di l'APW, yenna-d kra n lehdur, kra imeslayen, ad nuɣal ɣur-s, ad wen-ten-id-nesɛeddi. Voilà, ad s-nini mebruk i taddart Iḥesnawen akked tudrin nniḍen i yewwin arrazen di l'édition akini tis 11. D aseggas wis 11 i d-yettili warraz akini n ccbaḥa n twennaḍt tudrin di tmurt n Leqbayel, di lwilaya n Tizi Uzzu principalement. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Sslam i Yidir Bellali, ines lmuziga-yakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.